Radi Dodomo, sa rauti au na noqu kakavorovoro tu ena yakavi vinaka nikua. Kabete, na kena icavucavuti e kila tiko na noda vulagi tale ena yakavi vinaka nikua. Sa sivi toka vei keda na 5 ena 10 na miniti, o ni sa na rai sara tu ga mai. Sa na bogi keirau ni keirau sa smile tu yani vei kemunu na veiwekani lomani ena Radio Bula Duavata. Qasenivuli Paula, mu sa bula beka? Ia sa malo, vinaka vakalevu sara ga vei Sureti, au marau niu sa tiko tale na siga levu nikua, tau tiko na uca i Suva, taqai vica na tutuvi na bogi, sa levu na batabata kei na liuliu kei na driudriua. Sa dina, sa vakilai sara tiko ga na liuliu kei na driudriua mai na noda vanua, e. Au nanuma ga de dai ni au tiko mai dua wekaqu tu rai. Sa veve vaka tale tu ga na draki mai palagi, a draki sa yacovi keimami tu e Viti. Au veiwali sara yani kina. Ia ko na mai tovolea e kena yasana i ei. Sa na viavia duatani sara toka vakalailai. Ia, vei keitou e California, na ka yavi nikua, siga levu, me vaka keitou sa yacova tu na vula i katakata, e. Tou vakila sara tu ga na katakata ni vanua, ia dou lai yakavi ga, keitou sa vakila tale ga mai a meca ko sa qai kaya oti sara mai, liuliu, na driodrio, na kakahali, na batabata. Na cava soti tale na kena vosavosataki na vosa qo na batabata? Kudukudua. Kudukudua. Io. Kei na veika taucoko tale eso, e. Au na gadreva kakahali, kakahali, io. Kakahali. Ia. Daru tekivu mada ena dua na italanoa ni dua na cauravou, na gadreva ga mo na talanoataka mada vakalailai na vanua era cavutu mai kina, e. Au kila ni vakanamata tiko na noda matatimi ni Drua qo, a soko tu, eratou na cauravou ratou sa biubiu, me vaka niu sa kila, eratou sa talaci mai na rara ni waqavuka mai Nadi, eratou sa gole yani ki Christchurch, e. Eratou na lai qito kei ratou na jabeni ena vaka, ratou sa qaqa vakalevu na matatimi ni Canterbury, e. Keitou sa qai sevu ni gauna me tou na lai qito, karua ni yabaki, sa totolo sara na nodatou toso cake. E levu era qai kaya sa diva mada ga me tekivu vata ga mai na vanua a sucu kina mai rugby, me sa vakatu mai a rakavi nei Viti, ke a sa todua tale tara tu a wetatou matatimi me yacova tu mai na gauna i ei, e. Ia sa vakavinavinakataki tiko e dua na cauravou o Motikai Mari. E tukuni cauravou, noqu naita, ra cavu tiko mai na nodra itikotiko na gone turaga Tui Wailevu, mai Lovoni, mai Ovalau. Lovoni, mai Ovalau. E vasu ga e kemudou. E vasu yani vei keitou. Na veika au gadreva, ni levu era tukuna tiko, vakaukauwa cauravou, e sega ni ka vou vei kedatou i Lovoni na ivalu, kedatou kakana, vatu, sa so sa ra vakavola vaya, era vakayaloqaqataka tiko na cauravou oqo. Ia, au na gadreva na vuna ya me na tekivu mada kina, baleta era sa tukuna kece ga, sega ni ka vou ni o qai biu yani ena loma ni lovo katakata qori, baleta se sega sara tu ga ni a qito tu mai. Vaka nona vosavosataki vavalagi, ena nona baptism of fire sara ga, qai lako sara tu ga dua na hostile territory. Oya na nodratou rara na Crusaders, ka ratou jabeni ni Super Rugby, ka sa biu cake kina na cauravou oqo. Ni talanoataka mada, ni tukuni vaqo, ni ra turaga qaqa era na turaga ni Lovoni. Ena nomuni kila na vakadidike. Io, me kua ga ni o Lovoni mai Ono, e? Qori keitou qori, o kila e sema tale tu ga kina, baleta ni ratou a vesi qori. Lovoni mai Ono, a Lovoni Kaisevau, ratou kaya tiko vei au. Oi, Kaisevau, kemudou, Lovoni Kaisevau, dau kainaka tiko vei balebale ni Lovoni. E Lovoni mai Ovalau. E sega mada Lovoni cava ia, e vakayacani na kena vaka tu na lovo, na loma ni yanuyanu o Ovalau. Vaka e keli, vaka na qara e keli, qai tiko i loma o Lovoni, e? Sa tiko mada Lovoni e cava na kena ivakacava. Ia, e vakaibalebale na ka qori. Ia, ka dina taucoko qori ni o Lovoni, na gauna mada na daku ni kuila, ni se bera ni vakarewataki na kuila vakaperitania, e sega ni vakarorogo e dua na matanitu, e tu vakataki koya. Tu ga lala sara tu ga Lovoni, dua na matanitu vakataki koya, matanitu i Tui Wailevu. Na yacova nikua, au sega ni macala e dina sa, dina qo na ka au rogoca, era kaya tiko beka vei au na mataovisa mai Levuka, e sega ni vakatarai me ra curu vakaveitalia i Lovoni. Oi. Ke ra via curu i Lovoni me ra cakava, qarava na cakacaka vakaovisa, eratou na sevusevu sara ga i Valelevu na turaga Tui Wailevu, qai rawa ni vakadonui. Na kena rokovi na vanua vata kei ga na tugalala ni matanitu o Lovoni, e. Na ka au rogoca tiko me yacova nikua. Ia, e dina, eratou matanitu galala, ia sa da kila kece na ka vakaloloma caka vei ira, era lawakitaki na 1870 vakacaca, me ra mai kana vata kei ira na turaga ni Kubuna mai Levuka, me caka na veisaututaki se na veisorosorovi, qai mani ra vesu, qai ra veikauyaki na veivanua me ra lai bobula kina. E Viti kei valagi, qai so e tini mai Merika. Au kila o sa na rogoca oti beka na kena talanoa, na vakabibi e dua na turaga leka. E tukuni tiko ni bete mai Lovoni, lai volitaki vua na sakisi mai Merika. E matai ni sakisi levu mai Merika na gauna ya, 1870 vakacaca. Vata kei so tale na turaga kei na dua tale beka na marama ni Lovoni, ratou volitaki me ratou lai vakaraitaki wavoki i Merika. Nona ka vakaloloma caka vei ratou, ratou lai kacikaci ni cagi beka mai kea. Io. E levu tu na kena talanoa, au na sega ni talanoataka vakamatailalai, ia e dina e matanitu qaqa o Lovoni, o ira mai Levuka, na kai valagi mai Levuka, era dau kaya tiko ni dua na ka, era rerevaka na nodrau tiko mai Levuka, ia na mataivalu ni Lovoni. De siro sobu mai, qai sa valuti ira, se vakama nodra vale, se ya na daku ni lotu, se itovo makawa ya. Ya na ka beka au kila baleta na irogorogo kei na ka dina baleta na matanitu mai Lovoni. Vinaka vakalevu sara qasenivuli, eda sa rogoca ke balebale, sa rauta me ra sa vakavola tu qo, ko ni yalolailai cauravou, au sa qai rogoca qo. O na turaga Tui Wailevu, ena gauna oya, e dua sara tu ga na matanitu vakataki koya o Lovoni. Io. Ia. Ia, dina. Ia, ia na nomuni vakadikeva mada ga. Vica na matanitu ni o ni vakaraitaka qori, dua na matanitu ya o Lovoni. E vica tale na matanitu era tu i Viti ena gauna ya, era matanitu kaukauwa, qaqa, kei na kena italanoa o ni vakadikeva. Au ka noqu vakadidike na gauna ni vosa tiko kina na daku ni kuila. E viavia 40 vakacaca na matanitu tugalala i Viti. E sega ni vaka e vulici nikua ni tolu ga na matanitu. Kubuna, Burebasaga, Tovata, qori sega ni dina. Ena noda ka vakavanua dina, e 40 vakacaca na matanitu e Viti. E 40 vakacaca na matanitu ya, e sega, era dui lewai ira sara tu ga vakataki ira. Dui lewai ira sara tu ga, ia. Ke dua e, au kaya, ke me vaka na Vunivalu mai Bau, ia, e turaga kaukauwa, e vaka kina Roko Tui Dreketi, e turaga kaukauwa, eratou qai turaga na Tui Cakau tale ga, na Tui Nayau, eratou na dui lewa na nodra vanua, na vaka kina na turaga mai Kadavu, na Kualevu mai Nadroga, eratou dui lewa na nodra vanua, ia tiko tale ga e levu na matanitu lalai, e. Ni biu mada ga o Nadroga, ni o sivi ga o Nadroga, e dua na matanitu vata kei koya o Nadi. Dua tale o Navo. O Navo e matanitu vata kei koya, o Saunaka, e na matanitu vata kei koya. O Sabeto, matanitu, o Nawaka, matanitu vata kei koya, o Vuda, matanitu vata kei koya. Sivi ga qori o ka, o Sukunacagi, mai Vitogo, matanitu tugalala vata kei koya. Da lako cabe cake loma ni vanua, o na kai Waimaro, Waimaro Levulevu, Waimaro, na Ulucavu. Era dui matanitu vata kei ira, o Matailobau dua na matanitu vata kei koya, o Nabaitavo mada ga, dua ga na koro, dua na kena matanitu, sega ni vakarorogo tale dua na vanua. O iratou mai na Daravakawalu, matanitu tugalala. E sega ni o iratou ga, Nabobuco, Nadrau, o ira kece qo era dui matanitu. Ni yaco sivia beka na iwiliwili ni 40. Sa dina, sa kena ibalebale, ni nodra, ni vakaraitaka ya ni ra dui matanitu tu ga vakataki ira na 40 vakacaca qo. Ni qai vakaraitaka tiko mai ya na gauna ga ni ra sa gole mai kina kai valagi, sa qai mai kena vosavosataki me mai consolidate-taki, me da mai, sa qai me ra cokoti ira. Io, cokoti ira vata, e? Koya ko ra sa qai wasewase mai kina. Sa rauta mo dou qai raica tiko ni so era dau volavola. Era dau tukuna, keitou e dua na neitou matanitu. Au sa vaqo, au sa qai, levu sara, io. E levu sara, ni vakaraitaka tiko ya, 40. Ena loma mada ga ni yasana o Ba, ko ratou okati tu kina qo. mai Nawaka, Sabeto, mai Sukanacagi. Era yadua na matanitu ya, e tu ga na kena iliuliu, e se mai na gauna ya me yacova tiko mai na gauna oqo, e. Ia, ni o ni vakaraitaka tiko ya na matanitu vanua kece oya. Qori mai e Viti Levu ga vata kei Vanua Levu, vata vei ira na veiyanuyanu tale eso. Io, e vata ga kina, io, o Kadavu dau, me vaka au dau tukuna tiko, Manu Duitagi, Manu Duitagi mai Kadavu. Ia sa, na gauna sa yaco kina na matanitu vakaperitania, sa qai vakaliuci ga mai Tavuki. E dina, e daku ni kuila tale ga vaka me dau liu o Tavuki. Io, o Nakasaleka tale ga matanitu qaqa, era kila tiko mai Burebasaga, baleta o Burebasaga, e dina ni vanua vakaBurebasaga vakatikina o Kadavu, e baleta ga, baleta, e vakabibi ga baleta na waqa, e. Na waqa e dua na ka bibi na gauna ni noda ta waqa, e. Io, Rewa e sega, e tiko ga e dua na vanua dau ta waqa mai Rewa, o ka Nukutuku, sa Nukutubu nikua, vata kei Suva, dau caka kina na ta waqa. Ia sega ni rawa kina na waqa lelevu, e sega beka na kena kau, se sega beka na kena mataisau. Era qai dau kau waqa vakalevu mai Kadavu. Ia, qori na lewa vakaturaga, ia na Salavata kei na kena tabua, e dau kerei kina na waqa. E sega ni dua e na tu na Roko Tui Dreketi qai kaya, e, kemudou mai kere, dou taya noqu waqa. Sega. Ena tiko na kena cakacaka vakavanua me kerei kina, e. Gona e dredre me da kaya tiko ni vanua vakaBurebasaga, isa, ia Burebasaga dau rawata mai kina na waqa, na waqa lelevu ni valu na drua, e. Dau rawa vakalevu mai Kadavu. Ia, na veivanua tale eso, ia, sa levu na vanua mai Lomaiviti nikua, ni a sa na Lomaiviti nikua, era vanua vakaBau, ena gauna ni, eda kila, na gauna ni Vakarewa Kula. Ia, daku ni gauna ya, e levu e vanua vakaBatiki. O Batiki mada ga dua na matanitu tu vata kei koya. Na matanitu o Batiki. O Gau dau tukuni tiko, o ira na qali vakaBatiki. Mai koro, o ira na qali vakaBatiki. Baleta o Batiki e dua na matanitu kaukauwa tale ga e liu. Na daku ni kuila. Sa qai tiko, o ira tale ga na tukuni tiko me ra qali vakaBau, e so vei ira vakabibi mai Ovalau, era sega ni qali vakaBau, era qali vakaVerata. Ni sa lakolako tiko sa ra qai gole i Bau. Vata kei Nakelo, Nakelo qori matanitu vata kei koya. So na gauna e dau tovo vata kei Bau, so na gauna tovo vata kei Kubuna. Ia lewai koya ga o Nakelo. E via toka ga i vei, sa dina. O ratou na toka ga i vei. Me yacova tiko qo. Sega. Me yacova qo. Io. Ia, vaivei mai keitou mai Lau. O matanitu cava soti e Io, sega, o Lau e bau duidui vakalailai, baleta matanitu, a vanua taucoko tekivu mai na yau mada ga, lako cake, a vanua kece e varogo vakadua na turaga na Sau, e, mai Kedekede, qai sosomitaki koya na Tui Nayau. Sau mai Kedekede na matai ni sau mai Lau, e. Oti ya sa qai sosomitaki koya na Tui Nayau, koya ni sa caka na veivaluvaluti na veidre ni tutu vakasau, sa qai kau mai na Tui Nayau, mai Nayau, sa qai mai veiliutaki na turaga na Tui Nayau mai Lakeba. Ia, na vanua o Vanuabalavu vata kei na kena iSasavu. Na gauna mada ga era yaco mai kina na kai valagi era vanua vakaCakaudrove. Qori e kilai levu tu, e lewa o Tui Cakau na veivanua mai Vanuabalavu kei na kena veiyanuyanu me vakataki Mago, Kanacea, Naitauba. Ia na vu ni kedratou volitaki na yanuyanu oqori ena 1860. Baleta ni a lewa na Tui Cakau me sa volitaki vei ira na kai valagi. Na qai nodra na kai valagi na yanuyanu kece qori, o Kanacea, Mago, Naitauba, o Yacata duadua ga e sega. Baleta o Yacata e vanua dina vakavuna. Ia me vaka ni sa kaukauwa Tui Cakau vei Vuna, sa qai vanua vakaCakaudrove. Qai gauna ga lako mai kina na mataivalu i Wainiqolo, na vunivalu nei Maafu, qai era tukuna mai Yacata ni sega ni via tovata kei na mataivalu mai Toga. Qai bula kina o Yacata, koya sega ni volitaki kina. Ia na veivanua tale eso me vakataki Kanacea, Mago, Naitauba, i Munia, era qai volitaki na Tui Cakau ena nona cakau me nona rarawa beka ni ra tovata kei na mataivalu ni Toga. Vinaka vakalevu. Au na rogoca toka mada ga na nomuni vakamacala ni o ni tukuna ni 40 vakacaca na matanitu. Au kila na rawa ni vakavure vakasama tale ga vei kemudou na tabana ni voli vosa vakaviti, o ratou na tabana ni iTaukei Affairs. Au kaya ni sa qai vakayacori oti qo na bose levu mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Au vakasamataka kevaka e dabe taucoko na 40 na matanitu qo, sa na rawa ni da na qai vaqo. Qo sa qai bose ni turaga qo. Se cava mo nanuma? Ia, dina, dina taucoko. Au kila, era dui kila na turaga ni veivanua era dabe tiko na bose vakaturaga, se o cei e vakarorogo vei cei, na cava na kedra isema makawa, e. Ni da kaya tiko ni ra sega ni vakarorogo, ia tu na veirokorokovi. Me vaka au kaya tiko ni o ka, Waimaro, Waimaro levulevu, da kaya mada mai Nabukaluka, vata kei na kena veikoro. Ia, e dua na vanua e sega ni vakarorogo i Bau, ia dau levu na gauna e dau to vata kei Bau. Baleta na cava? Baleta o Bau e dau solia mai na kena yalewa me ra vakawati kina, kena ikarua, o Bau e dau solia tale ga na iyau lelevu. Me vaka na mataqali Taube, Tabua. Yaca dua na kena mataqali yaca na Wasekaseka. Ni sa dau soli mai na mataqali iyau vaqori, dau rawa kina na me to vata o Waimaro levulevu, se o Naitasiri, se o Waimaro na Ulucavu, se o Matailobau. Era tu galala, ia kevaka e kerei vakavinaka na veivuke na ivalu se cava, ena rawa ni ra veivuke veitokoni na ivalu. Ia ra sega ni vanua vakarorogo se vanua qali. Mai na gauna tekivu kina na nomuni volavola, nomuni vakadikeva na veika me baleti Viti makawa, Qasenivuli Paula, ni tukuna qori na ivalu, e, na veivaluvaluti ena noda Viti. O ni vakaraitaka qori e 40 vakacaca na matanitu, na gauna na daku ni kuila da kila, da sa wilika tu kina na ivalu. Koya volai vakamatata tu, na matanitu cava, qo for the record, e, vei ira na vakarorogo tiko. Na matanitu cava, e dua na matanitu kaukauwa e vakaivolataki tu ena ivalu. E kena vosavosataki kevaka na vavalagitaki kina. Koya e levu taudua na nodratou qaqa se na victories in war. Mai na noda vanua lomani o Viti. Ia, vinaka, e taro vinaka qori, au rawa ni vosa ga ena gauna eda kila, baleta na gauna e yaco mai kina na kai valagi sa na qai vola. E dina e tiko eso na itukutuku makawa mai na daku ni gauna ya. E sega ni levu sara, e. Ia, na ka eda kila kina ni kena isau ga na matanitu o Kubuna, o Bau, e. E matanitu qaqa duadua e Viti taucoko. Ia e sega ni lewa i Viti taucoko. E sega tale mada ga ni lewa na yasana taucoko o Tailevu, se na yasana taucoko o Lomaiviti, e sega ni lewa. Ia, vei ira na matanitu lelevu, koya beka ga e qaqa duadua. Baleta na kena mataivalu e dau lai qaqa mai so na vanua mai Bua, so na vanua mai Cakaudrove, sa wili tiko i Cakaudrove nikua, me vakataki Naweni, o Cakobau mada ga e lako i na ivalu i Naweni, era qai qaqa kina na mataivalu ni Bau, e lako tale ga i Natewa, lai qaqa kina na mataivalu ni Bau. Io, oti ga qori era sa suka tale mai. Ia, levu na vanua, ia sega ni kainaki ni qaqa tu ga, levu tale ga na vanua era moku kina. Me vaka, kilai levu o Wailea mai Bua, era sa qai Wailea mai Bua, qai moku kina o Charlie Savage. Vata kei na levu tale na turaga ni Bau. Era qai loki buidra na lesu tale i Bau. E vakatau ena veivaluvaluti, eda kila, e vakatau ena qaqa, ena gauna, e vakatau vakalevu ga ena iyaragi vakavalagi na dakai, e. E levu na dakai ena qaqa. E, qasenivuli, e tiko na vakasama ni valu, e. E sega ni rawa ni daru, o kedaru mada ni daru veiwekani, mai na gauna mada ya. E sega ni rawa ni daru tu ga me vaqo me daru sa veivaluvaluti tu. Na cava soti e dau vakavuna na ivalu, kevaka o na taura mai na concept vakapalagi, lako Amerika me lai vakasagai iratou na veimatanitu mai Arapea, levu era kaya, o, qori baleta waiwai me lai rawa mai kina. So tale, o Igiladi e lako wavoki tu na nona, lako wavoki tu na veiyabaki sa oti, e lai kauta mai na vanua. Ia, vei keda mai Viti, sega mada ga ni yacova na 1 na milioni ena gauna qo, kila na gauna ya se lailai sara. Na cava e vala tiko kina veivala na gauna ya? E duidui tu, e vaka ga mai valagi, e duidui na vuna. Ia, e vakalevu ga, na kaya mada na, e vakalevu ga na veiqati, ni veiliutaki, se o cei me liutaka na vanua, e. Ia na vanua e caka kina mai Bau, na ivalu era qai druka kina na Roko Tui Bau. Vei ira na Vunivalu. Se o cei me qaqa, o cei me veiliutaki mai Bau. Sa qai tini ga me ratou veiliutaki na Vunivalu. Ia mai Rewa e sega ni vaka kina, e veiliutaki tiko ga na Roko Tui Dreketi. Sega vakadua me saga na Vunivalu me liu vei ira na Roko Tui Dreketi mai Rewa. Ia na ka e dua tale na vuna. E dua ga na itovo e nanumi tiko ni tovo viavia levu, e dau saumi. Me vaka na kena ivakaraitaki vinaka, na ivalu levu duadua e kilai tiko ena noda vanua. Nodrau veivaluvaluti o Kubuna kei Burebasaga, tekivu ena 1834 beka. Na kena itekivu ni dua na mataivalu ni Rewa, e suka mai Beqa, Nadroga, kena iliuliu beka o Dakuwaqa, Ro Dakuwaqa. Qai kele vakalailai mai Suva, vaka vei au sa talanoataka oti qo, meu vakalekalekataka ga. Kele vakalailai mai Suva, qai domona e dua na vuaka. Oti qai duidui na kena italanoa, so ra kaya ni ratou a kania na vuaka, so ra kaya era kauta ga na vuaka. Na mataivalu ni Rewa. Kena iliuliu gona o Ro Dakuwaqa se o Ro Qaraniqio, dua vata ga na turaga qori. E luve i Ro Kania na Roko Tui Dreketi ena gauna ya. Qai na vuaka qo era qai veivala kina na kai Suva. Ia ni sa ra qai sa tukuna ga Roko Tui Dreketi, era sa veivuke levu na kai Suva, era sega ni via soli mai na vuaka. Sa qai lai, oti ga dua na yabaki sa lesu tale mai na Roko Tui Dreketi, ma sega me kabai Suva. Qai sega ni rawa, sega ni rawa, sa suka. Suka tale sa qai soqoni ira na veivanua eratou veivolekati kei Suva, me vakataki Navakavu, i Vuna, Kalabu, sa qai marimari ira ena tabua kei na iyau tale eso, me ra tovata kei koya ena kena valuti o Suva. Sa oti tale dua na yabaki, era qai lesu tale mai, sa qai ra kaba na koro makawa, koya tiko i na baniseni kau nikua. Sa rawa qori, sa ra qai dro na lewe ni koro i Nauluvatu, na koro ni valu. Yaco na koro ni valu mai Nauluvatu, sa qai dua na ka vakaloloma e caka vei ira, era sa soro, ni sa oti na soro, sa dodonu me ra suka tale na mataivalu, qai sega ni suka tale na mataivalu, e vakamatei ira, e levu sara ga vei ira na katikati. Katikati kena ibalebale o ira na yalewa kei na gone. E vakamatei ira. E qai so tale ya vei ira na yalewa, ke na raici Lovonilase, e dua na bara ni vatu e tiko Lovonilase. Qo na vanua era lade kina levu vei ira na marama ni Suva kei na gone. Era lade kina, era qai mate, era qai tavutavulaki i ra. Ia na tekivu ni valu oqori, na oti ga oqori sa qai rogoca o Bau na ka e cakava o Rewa vei Suva. Baleta o Suva e vanua vakabau, sega ni vanua vakarewa. E wili tiko na yasana o Rewa nikua, ia e sega ni vanua vakarewa, vanua vakabau. Na Tui Suva mada ga, Roko Tui Suva mada ga, e vu mai Bau, era kaya so. Na kena itukutuku makawa. Na gauna e mate kina na Roko Tui Suva oqori, koya e vakaitavi na ivalu, e bulu sara ga mai na vata ni Tawake mai Bau. Ia, e vakaraitaka na veiwekani makawa. Ia, sa qai tovata kina o Bau, ni rogoca o Bau, o ira na kai Suva, era sa maroroi mai Nabukaluka, Wainimaro, mai Waidina. Qai rogoca o na tanoa vata kei na luvena o Cakobau, sa kaya, o kemuni na kai Suva, ni tiko mada ga ira kina Nabukaluka, oti ya, sa qai tukuna, me ni lako mai Navuso, era qai lako mai Navuso. Oti ya sa ra kaya, ni lako mai Bau, qai tu na kena iwase, lako mai Bau, so ra tiko i Cautata, so tale na koro, sa qai tukuna tiko o na Vunivalu, tanoa vata kei na luvena o Cakobau, io, sa na caka na ivalu. Me na valuti o Rewa, me saumi na ka ca e cakava vei kemuni na kai Suva na weka i keimami. Sa qai yaco kina na ivalu levu duadua ena itukutuku ni veigauna i Viti se na Pasifika beka. Na nodrau veivaluvaluti o Bau kei Rewa. Qai tini ga ena kena vakadokai o Rewa. Me yaco sara na nona vakamatei tale ga na Roko Tui Dreketi na gauna o Ro Kania. Ia e dua na vu ni valu ya. Na vuaka. Na kena vaka ga na vuaka. Io. Sa dina, au dau nanuma de vu ni valu na kena kisiri na vaqara vanua, se o ira beka na marama. Io. Na ivalu levu tu dau mai Viti. Tiko tale ga qori, tiko tale ga qori, io. Ruarua qori, io. Na ivalu levu tu dau mai Viti ni vakaraitaka ya, me baleta ga e dua ga na vore. Rau veivala kina. Rau veivala kina. Vore lailai, vore levu. Vore ni, vore wadu. Vore ni tauva. Vore ni tauva. Mina, maroroi tiko i loma ni koro. Ia, vakavinavinakataki tiko na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata, kei na noda qasenivuli, Paula Qereti. Kemuni na veiwekani ni sarasara tiko mai, rawa ni so e dredre, rawa ni so e na vakalevu nodra vakatataro, rawa ni vola mai na nomuni taro. Au sa qai bau rogoca qo ni veivaluvalu tiko dau vakayacori tu ira na noda turaga e liu, dua na ivalu levu qo. Ia na ivalu qo Bau kei Rewa, nomuni tukuna e tekivu na 1830 vakacaca, e vica na yabaki se e vica ga na vula? E qai sega, e vakayabaki. Oi! Io, e tini mada ga ena, ni oti e rua na yabaki, na kena vakavuai o Rewa, e oti a sa qai o rau yavavala tale o rau na luve i, se, vosota, e dua vei rau na luve i Rokania, e yavavala tale o rau Dakuwaqa. O dua tale na luvena, o Rocokanauto, e to vata kei Bau. Rau vasu ruarua i Bau, ia dua vei rau, o Rocokanauto, e vasu vei ira na Vunivalu, o Qaranaqi o vasu vei ira na Roko Tui Bau. Ia na vu ni kedrau duidui. Ia, o qai to vata kei Bau, o Cokanauto, ko qai vakoro sara mai Nukui. Nukui mai Rewa. Nukui ga mai Rewa, na kena koro makawa o Naqiyawa. Naqiyawa. Ia na vanua qori e tiko kina na bai ni valu nei Rocokanauto, na gauna ni veivaluvaluti qo. E o koya e to vata kei Bau. E o Rewa, e kena, e veiliutaki tiko na gauna ya o Ro Dakuwaqa se Ro Qaranaqio. A qai o koya vaka sa qai lesu tale i Rewa, koya a lai na gauna ga e vakavoui kina e Rewa, a lai dro i Colo-i-Suva. Levu tu na kena italanoa. Oti a sa qai lesu tale mai Rewa, sa qai, baleta na mataivalu ni Bau sa suka tale i Bau, sa lesu tale i Rewa, sa tara tale na koro. Io, rau qai veiqati vata kei na tacina o Rocokanauto, ko e to vata kei Bau. Ia na ivalu qori qai, o sa ra qai lacaka na veivaluvaluti i Tokatoka, i Dravo, i Nakelo, na veivanua e loma ni Tebara, me yacova ni sa oti sara ga na iotioti ni valu mai Kaba, ko e kilai levu na 1854 beka. Na ivalu mai Kaba, ko qai vakavoui kina na koronivali mai Kaba, era vakaitavi kina na kai Kaba, ia vakalevu ga na dua na ito mai Bau, era sega ni dua vata kei na Vunivalu o Cakobau. Nanuma tiko ni o Cakobau sa lotu na gauna ya, sa soqoni ira mai na kai Toga, me ra to vata kei koya, sa qai ra qaqa ena ivalu mai Kaba ena 1854. Vinaka qasenivuli, o ni vakaraitaka tiko ya. Oti mada ga e rua mada ga na yabaki na veivaluvaluti tu ga e mai Rewa ga kei Bau. Sa na viavia, sa so, sa na yadra tu ga na bogi kei na siga. Au kaya mada kevaka o na kauta mai na vakasama na gauna oqo, e. Mai Bau, Bau ga o Rewa. Me rua na yabaki, kena ibalebale o ratou na bati na gauna ya sa ra yadra tu beka ga na siga kei na bogi, me ra taqomaki tu na lewe ni vanua se qai vica na yabaki na kena balavu nomuni dikeva na kena lako toka ya me baleta ga na vore mai Suva. Ia, na kena tekivu ga na vore mai Suva, ena ivalu ya e viavia yabaki 10 se 11. Sa dina, e 11 na yabaki. Na kena ilava Peritania, civil war. E veivaluvaluti ga. Era ni vakatokai vaqori, era duidui matanitu, e. Dua tani o Kubuna, dua tani o Burebasaga, e. Era matanitu veiwekani. Matanitu veiwekani. Na marama levu na gane i Roko Tui Dreketi, mada ga na wati, dua vei iratou na wati tanoa. 11 na yabaki ni qai vakaraitaka e volai e sa qai mai cava, rau sa dui soro ga, se rau sa fiu ga. Ena tu qori, io. E vata kei na lotu. Ni sa yaco mai na lotu, sa o Cakobau sa lotu, sa tukuni vua ni o sa lotu, sa cegu mada na veivaluvaluti. Oi, na lotu ga ko sa qai mai E dua na ka bibi ena kena, na nodrau veisorosorovi vata kei na kena yaco mai na sautu, nodra vakasala na italatala, e. Vakabibi na italatala Miss Kaliveti mai Bau, o ka dau ni vakasala ni nuitaki nei Cakobau. E vakasalataki koya, okay, sa lako mai na, mera sa moku ga na mai na ivalu mai Kaba, oti qori me da sa sautu mada ga, me sautu na vanua. Eda kila tiko na yaga ni sautu, ni sautu na vanua, sega na ivalu, levu na kakana, levu na kena icoi. Ke bale, sa qai lai vakavuna ga na kena cegu, na 11 na yabaki oya, na lotu. Kevaka beka me a sega ni, a se la cabe na lotu mai noda vanua o Viti. Ke se lako tu beka ga qo na ivalu ni kena laukana na vorea i Suva, e? Se vei? Io, rawa ni dina qori. Rawa ni dina. E dua na ka bibi na gauna ya na kena cabe mai na lotu, e. Vata kei na kena ivosavosataki na me ciqomi na isulu ni lotu, e. E ciqomi na isulu ni lotu ya, turaga qasenivuli. E se so e sa ivalu tu ga? Io, na ivalu e otioti ni valu i Viti, yaco ena loma ni Kuila, 1880, mai Seaqaqa. Oi, sa lotu tu dua na yasa i Viti ya? Bo, sa lotu, Viti taucoko sa lotu, qai yaco na ivalu mai Seaqaqa, baleta na veivala vakamatanitu, baleta na matanitu vakoloni, e lesia me, qo da kila kina na leqa ni kena wasei vakayasana na noda vanua, e. Ni o Seaqaqa, e dua tale na matanitu tu galala, e sega ni vakarorogo dua na vanua. Oi, o ratou qai besetaka. Sa qai lewa na matanitu me sa wili na yasana o Macuata. O Macuata. Io. Qai lewa me roka tu, na gauna ya, ra roka tu i kece ga na turaga ni veiyasana, e. Lewa me dua vei iratou na turaga na Tui Macuata me sa lewa i Seaqaqa, qai sega ni vinaka vei ira na kai Seaqaqa, qai yaco me dua na gauna e lavaki vakamatanitu, e qo na yabaki 1883 beka. E lavaki vakamatanitu, me ra, nodra itavi na kena tara na vale levu mai Naduri, na itikotiko i Tui Macuata na gauna ya. Io. Me yacova nikua. Io. Me tara e dua na vale levu, me kena duru, duru buabua. Io. Sa qai lavaki Seaqaqa, nodra itavi na buabua. Ia, e sega so ni dredre na buabua, levu tu na buabua mai Seaqaqa, na ka dredre kina na kena colati sobu yani, e. Io. Ni sa qai yaco i Naduri, qai koya e roka tu i tiko, se na tacina, eratou vakaveitacini, eratou qai kena ivosavosa vaka-Seaqaqa, era samia. Era samia buabua. Era mabale, era didivaka, era kaya ni veve. Takelo. Io. Na tolo ni buabua, era kaya tiko. Oti ya, ia kevaka me kainaki ga ni veve, kevaka se o sega ni kila, eda sega ni kila nikua se dina se sega, e. E oti ya sa ra qai kaya me vaka me kedra totogi me na turaga ni Seaqaqa, sa tukuni vei ira me ra sa colata lesu i Seaqaqa. Sa ra colata mada yani. Sa ra colata mada yani, qai samia na buabua. Oti sa qai tukuni vei ira me sa colata lesu tale i Seaqaqa. O, tamani colacola Seaqaqa i Naduri, tamani colacola, sa bau balavu. Ia, sa yacana sara ga na veivakatotogani, e. E sega ni dua na kena yaga me colati tale, e rawa ni biu ga, qai tukuni me kau tani mai eso na ka e sega ni veve, kevaka e veve dina. Io, na nodra ka, na nodra viavia muria tiko na lewa ni matanitu vakaperitania, me sa roka tu, me sa lewa na ka taucoko i loma ni yasana. Sa ra qai tukuna tiko, sa ia na gauna qori sa qai dua vei iratou na turaga mai Seaqaqa, sega ni o ira kece, ia dua vei ira sa qai yavavala, sa qona e dua na mataivalu mai dua na vanua mai Dreketi, me ratou vata kei Seaqaqa, me ra sa qai viribai. Qai viribai mai na delana o Caumurimuri. Mai Macuata ya? Io, mai Seaqaqa, io. Volekati ka Saivou beka nikua. Saivou. Eratou sa qai viria na nodratou bai kea. Na bai ni valu ena ulunivanua mai Caumurimuri. Caumurimuri, ia. Era qai vaka, sa vaka, era qai qumuloa, me vaka na itovo ni valu. Era qai vakau me tala na kena mata me lai tukuni na duri, keimami sa bese. Keimami bese ni colata lesu tale na ka keimami a colata mai. Qori. E cava sa qai? Sa qai lako mai dua na mata mai, sa qai lako mai dua na mata e tale mai na duri. Qai moku na mata ko e talai mai. Oti ya sa qai lako na tukutuku mai na duri mai Macuata i Levuka, na koro turaga na gauna ya. Sa qai tukuni tiko, kerei mai dua na mataivalu me ra valuti na turaga ni Seaqaqa, ni ra sa sega ni via muria na lewa ni Rokotui, Rokotui Macuata. Sa qai lako mai na mataivalu, ni mataivalu ni koloni, matanivalu vaka, e tauyavutaka na Peritania, na sotia na gauna ya. Lako mai sa ra qai, oti ga vica na siga sa ra qai valuti dau murimuri. Sega ni macala vei au se vica era mate kina. Vakabauta ni sega ni lelevu. Ia so vei ira, so e mate, so e vesu. Ia na iotioti ni gauna e kilai kina me yaco na veivaluvaluti i Viti, qai tukuni tale ga ni yaco kina na veikanikani. Sa dina, kena ibalebale, kevaka ni tukuna tiko qori, 1883. Ia, e vo ga e vica na yabaki me ra sucu na gone turaga talai sa bale, 1888. Dina qori, io. Kena ibalebale. Dina qori. O, io. Ke mai na, ena koya otioti sara ga ni valu ena noda Viti. Sega tale ni dua mai na gauna ya. Sega tale ni dua na ivalu. Io. Sega tale ni dua na ivalu, sa koya ga koya sa da qai kaya tu ga qo, so ga na veibuturaki lalai ena noda veiyasayasa. Vaka ga kina na kena kutaki na noda veiliutaki mai na noda vanua lomani, se koya tu ga ya. Ia se sega sara ni vaka na koya sa rai liu ya. Gauna qo sa qai so ga na veibuturaki lalai loma i Suva, so ga na yasayasa. E sega sara ni se okati ya me ivalu, e. Au lai raitayaloyalotaka tiko na nomuni talanoa tiko. Au qai vakasamataka tiko. Kemudou, ke se vakamadea na kena rairai na gauna oqo. Sa na viavia duatani sara na noda Viti, eda sa vakavinavinaka ni ka taucoko ni vakaraitaka qori. Na isulu ga ni lotu kei na Gone Turaga o Jisu sa mai walia kece na noda leqa mai na noda Viti ena gauna oqo. Da veitalanoa tiko kei na noda qasenivuli, Paula Qereti, da raica ni sa toso tale tiko ga vakatotolo na gauna, sa vo e 15 na miniti me 6 na kaloko. Sa vo voleka ni mai cava tale ga na nodaru porokaramu. Daru a tekivu ga mai Lovoni, levu era dau vakataroga tu ni dau tukuna veivaluvaluti. Da qai bau kila qo ni 40 vakacaca tu na matanitu, ra vakacibi valu, na ivalu levu kei Viti. Mataivalu ni Rewa kei na mataivalu mai Bau, rau veivalataka tu ga e dua na vuaka mai na loma ni vanua o Suva. E sa bau vakaciloloma dina, e tukuni 11 na yabaki, ena veika e vakaraitaka qo, qasenivuli Paula Qereti. Ia, kevaka me a sega na lotu, au kila na ivalu ya e tamacala na gauna cava ena qai cava kina. Levu tale na ivalu, na iotioti ni valu sa da qai rogoca qo, 1883. Ya na ratou cata na turaga ni Seaqaqa, ni tukuni vei iratou me ratou na colata lesu tale. Mai na, ratou sa cola mada yani Seaqaqa, me yaco yani na duri, koro vakaturaga. Qai veve so na buabua, qai kaya vei iratou me ratou colata lesu tale. Io, ena rai dina ya, e, au mada ga kevaka e tukuni vei au meu colata lesu tale, sa na vei au veiluluvaka sara ga. Sa rawa sara, a rawa sara ga veipotu, e. Ia. Dina. Eda rogoca na veitalanoa kece ni valu ena noda Viti. So e dua e tekivuna ya, e dua na vore, dua na kena iotioti, na buabua, so e veivalataki na iyalayala ni vanua, so e veivalataki na marama. Ia sa da vakavinavinaka ga ni sa qai lai yaco yani na isulu ni lotu kei na lotu i Jisu Karisito. Koya sa qai lai full stop kina ivalu ka vala wavoki tiko mai na noda vanua lomani Viti. Yaco tu meda sa tiko sautu tu ena gauna vinaka oqo. Dua na iotioti ni nomuni itukutuku ni se bera ni cava tale vei kedaru na nodaru porokaramu ena yakavi nikua, qasenivuli. Dua me cau veivalataki kina tale. Io, na nomu tiko beka se macawa sa oti, daru veivosaki me na lesuvi nikua e so na vosa e tautauvata ena veivanua i Viti. Right. E so na veivosa. Koya, na vai. Io. Dua sara ga na vai au vakasamataka, na ika na vai, e? Na vai, donu, io. Na uto, ha? Sega, uto na kulu. Oi, na kulu, right, e cala. Okay, na wai. Io. Okay, na wai donu. Wai. Io. Na wai, na vai. Na wai, wai taucoko sara ga na wai. Sega ni dua na kena duidui. Io, na vuniwai. Dua tale. Saumi wai. Io, me sa lala na ka tu i keri. Au a nomuni tukuna ga mai na vosa e tautauvata. Ko ga e lako ga mai noqu vakasama qo na wai vata kei na vai. Ena vosa e tautauvata ena noda Viti. Kemuni o ni bau qai vakasamataka tale eso e via. Io, e drau, e drau, e drau, io, io, e drau na vosa e tautauvata, io. Au sa nanuma tiko meu tekivutaka mai nikua meu sa wasewasea. Io, koya. Au sa na wasewasea. Matai ni wasewase e tiko ni mataqu oqo. Na yaca ni ika, na ika mada ga e sega. Na vosa na ika, baleta tiko na qoli, tiko na ilava. Io, na qoli, ilava. Ni ika na noda vanua. Io. Io, na mataqali ika, sa daru cavuta oti na vai. Na vai. Vai, na vai, yacana e Viti, e dina e tiko na kena dui ni mataqali. Era dui vakayacana, e vaka na dua na mataqali na yacana na Vevewai. E duidui na yacana vei vanua, so na vanua na yacana na Lelebo, na Vanua Levu beka. Ya na mataqali vai levu duadua. Koya sega ni vavotona. O iko na kila tiko beka mai California, na California, yacana vei ira na kai Amerika na manta, manta ray. E, manta ray. Ia, ia qori e duidui na yacana vei vanua. Ia, me biuti vakatikitiki qori. Ia na vai me yacana levu, ia, tautauvata na veiyasai Viti. Okay, kena karua, karua ni ika, na bakewa. Ia, dau kabi tu ena qio. Kabi tu ena qio, kabi tu ena ika lelevu, wili kina na vai. Ia, e tautauvata na yacana na veiyasai Viti. Nanuma tiko, e so e duidui na kena icavuti, e? Me vaka, bakewa, vosa raraba, mai Tavuki, bahewa. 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 Cavuti na ka me ha. Na vanua e gatotaki kina na ka, me vaka mai Vanua Levu, so na vanua mai Vanua Levu ki Taveuni, ena cavuti kina me baewa. Baewa. Io. Ia na yaca e tautauvata ga, bakewa. Tautauvata ga, right. Ia, na dua na yacana. Io, dua tale na ika, na walu. Sega tale ni dua na yacana, e tautauvata kece ga. Sega tale ni dua na yacana, ika ya, kana vinaka duadua, dau vakalevu ga, dau yacana vei keimami mai Lau ya, ika ni vakayarapa. Vakayarapa, na vakasavuba. Vakasavuba. Na walu, e? Vakasavuba, vakasavuba, dau rawa kina vakalevu kina na walu. Vata kei dua tale na ika, tautauvata ni yacana na veivanua, duidui ga na kena icavucavuti. E lelevu ga ra sega ni kila na yaca ni ika qo. Au na tukuna na vuna, na yatu. O bau kila ika cava na yatu? Sega, au sega ni taura rawa. Era gole vakadua na yatu. Okay, au sa na vakamatatataka na yatu. Ika tale ga ni wasawasa, ika ni vakayarapa, vakasavuba. Na yatu, koya sa yacana vei keda nikua vakalevu na tuna. Ko dau volitaki na tau ikapataki. Io, io. Oi, na tuna. Na tuna, na tuna, na yacana dina vakaviti na yatu. Oi. Au sa qai bau. Viti, vanadro ga na yatu. Na yatu. Au sa qai bau rogoca vakadua qo. Naka, qasenivuli. Yatu. Na yatu. E tautauvata na veiyasai Viti ni yacana dina, nikua sa lelevu ra kaya tiko na tuna. Ia tuna sega ni yacana dina. Qo na yacana e taura mai na vosa vavalagi. Ia na vosa vavalagi e taura mai na vosa vaFilipaini. Baleta na vosa vaFilipaini na yacana na atuna. Ia na atuna e veiwekani kei na vosa vakaviti na yatu. Yatu. Levu tu na kena mataqali, tiko na yatu ni Toga, na ka lelevu. Na yatu, na kena ka lalai, ko dau yacana vakaSipeini na bonito. Bonito. Io. Se skipjack, dua tale na yacana. Io. Ia, qo na yatu, yatu dina. Se yatu ga. Ia, e tautauvata i Viti taucoko, Nadroga, me vaka na lawa ni rorogo ni vosa vakaNadroga, e vuki na ta me ja ni bera na u, sa na cavuti me yatu. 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 Bula mai ka, kana yatu. Kana yatu, io, kana yatu. Kana yatu, kana jule. Ui. Ia, na jule, jule, donu. Ia, qori levu tu ni yacadra. Na jule mai Nadroga vei keda i Lau na tugadra. Tugadra. Ia. Ia. Io, lesu tale mada na veitalanoa baleta na yatu. Au kaya ni lelevu ra sega ni kila nikua se cava na yatu. Sega ni lelevu, voleka ni tamata kece sega ni kila. E, sa mada kena vakadinadina sara ga, o nomuni tukuna mai na yatu, na ika cava. Koya ga keimami sa kila ya, na tuna. Io. Na yatu na yacana dina. Io. Au qai donuya noqu tiko mai, noqu vakadidike tiko mai Vuna, mai Taveuni. Io. o qai kila kina. E sega ni o koya duadua, e tiko tale eso, ia e dua na mataqali ena nodra cakacaka vakavanua, na Voceyatu. Oi. Na Voceyatu, io, baleta i liu, na Voceyatu, kena ibalebale, era vocetaka na waqa, qai vakasavuba. Oi. Me rawa kina na yatu. Qori dau yacana tiko na Voceyatu, e vocetaki. E levu na vanua i Viti e sega ni kilai kina na voce, me da vocetaka na waqa ni Viti. Tou vaka na ga me sokotaki, vakayagataki na laca. Sa rauta me kena yacana tiko mai vei keitou mai Kadavu, Motu Voceyatu. Dua tani na yatu qori. Oi, au nanuma de sa koya vata ga qori. Na yatu qori na Yani. Oi. Na Yani, e? Au nanuma de sa lave me sa vocetaki tu na. E, na Voceyatu. Oi, duidui tu, e? Sa dina, sa dina. Tale na ika e tautauvata ni yacana na veivanua, ia tou sa na vakacava me tou sa dewa mada ena manumanu. Okay, manumanu. Mai. Manumanu, dua na manumanu tautauvata na yacana na veivanua i Viti, na bebe. Noqu bebe. Okay, na bebe. Lako sere sara, ia. Bebe. Sega tale ni dua na yacana e. E sega tale ni dua na yacana. Na luvena ga e tiko na yacana. Oi, na luve ni bebe. Io, na cava na luve ni bebe? Na caterpillar. Seti. Ni tiki ni loma i Kadavu qori. Na nuve. Na nuve. Nuve, nuve. Na nuve. Io, e sega ni rawa ni wili kina qori, baleta e rua tiko na yacana. So na vanua na nuve, so na vanua na banuve. Na banuve. Koya vakayacani kina, o dua vei iratou na vunivalu mai Bau me yacana o Banuve, me yacova nikua e tiko na cauravou dau cici. Ratu Banuve. Tabakaucoro. Yaca mai Bau, e vakayacani na manumanu, na banuve, ia. Na bebe ga e tautauvata ga na veiyasai Viti na yacana. Sega ni dua na kena duidui. Na ganivatu. Ganivatu, io. Sega ni dua na. Tautauvata, e dina e sega ni kune vakalevu. Sega ni da raica vakalevu i Suva, ia vagauna e dau kune i Suva. Na ganivatu, na manumanu, e vakaraitaki ena ilavo cava, na 1 na dola. Vakabauta. Ai, se na 2 na dola. Oi. Ia, na raica, so, ena vuku keda na saqa moli beka ga na 1 na dola. Io, kena na 2 na dola. E so na 2 na dola e tiko kina na ganivatu. Ganivatu, io. Ganivatu e yacana, sega tale ni dua na, mai Nadroga beka ga na ganivatu. Io. E, na veivaya. Io, va Nadroga rawa ni ganivatu. Io. Io, na veivanua au kila na yacana na ganivatu, sega tale ni dua na yacana. E dina ni sega ni kune vakalevu, e kune vakalevu ga e loma ni colo, e. Kena ibalebale dau rogoca ni levu tiko i ka Rama, mai Kalokolevu. E levu mai so na vanua mai Namosi, levu kina so na vanua mai Naivucini, e levu kina na loma ni colo. Io, e sega tale dua na yacana, sa yacana vakadua na ganivatu. E otioti ni manumanu au sa vola rawa i ke na kadi. Oi, na kadi. E sega tale na yacana, e duidui ga na icavucavuti, e. Okay. Mai vaka mai Tavuki, na yacana na hadji. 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 Hadji vuka. E dua tani koya vuka. Oi, oi. Koya tu vakadua, io. Okay, bale. Okay, bale. O ni sa vakatoka ya. Bebe, na ganivatu, na kadi. E dua vata ga na yacana na noda yasana 14 e noda vanua. Donu, io. Okay, na ika o ni vakaraitaka mai ya, na vai. Io. Donu, bakewa. Bakewa. Io. Na walu kei na yatu. Na walu kei na yatu. Okay. Ia, e levu tale, o ratou ga au cavuta tiko qori, io. E dua tale, dua tale qai vakasamataka ga qo, na taku. Na taku. Taku, dua na mataqali vonu. Ia, taku ni vonu. Ko na taku na dua na mataqali vonu ni yacana na taku. Ko e vaka me momoto na ucuna. Qai sega soti ga dau ka lelevu me vaka na vonu dina, se na ika bula dina. Ia na taku, e yacana ena veiyasai Viti. Na dakuna, e koya dau vakayagataki me buli kina na yaya. Vakavalagi, vakaviti tale ga. Koya ga eda kaya tiko, e so na dau kaya tiko, na mataqali seru, buli, volitaki mai na sitoa, yacana tiko na iseru taku. Seru taku, io. Ia, mai na mataqali vonu ya. Baleta ni dau buli mai na daku ni vonu i liu. Qo sa plastic ga, e. Io. Sa kei ni otioti beka nikua sa tou dewa mada ina kau. Ia na kau. Dakua? Dakua e tiko sara kina, io. Duidui ga na cavucavuti, Dakua vata kei na Daua. Nabua. Nabua ga koya dou se tu qo. E levu tu na bua, e tiko na bua ni Viti, e tiko na bua ni valagi. Qo vosa tiko vata na bua ni Viti, vata ya na bua dina ga e noda vanua. Koya se dromodromo. O na kere veivosoti vei kemuni na kena iTaukei, e so vei ira na ko i cegu mai Namosi, dou lewe bua, dou vosote, ni o cavuti na kau vakaturaga, na lewe bua, na buabua, koya e talanoataki tiko na italanoa ni ka e valu mai Seaqaqa. Ia. Na buabua. Tautauvata na yacana veiyasai Viti. Dua tale? Sa oti na Dakua, na niu. Oi. Na niu, sega tale dua na yacana. Sega tale dua na yacana, na niu. Vei koya lomani. Ia. Dakua, Nabua, na niu. Kevaka e dua e tukuna tale na yacana, sa dikeva mai vei keda na noda qasenivuli. E sega tale dua na yacana, e tautauvata kece na noda Viti raraba. Tautauvata kece na niu ena veiyasai Viti, na damanu. Damanu. Ia. Sega tale na yacana. Vavo ga na vanua e duidui na kena icavucavuti, vaka e so na vanua mai Vanua Levu ra kaya na tamanu. Tamanu. Na lau ni vosa vei so na dameta. Na dilo. Na dilo. Tautauvata na veiyasai Viti, na dilo se na jilo. Dui ga na icavucavuti. Na kavika. Kavika. Io. Duidui ga na kena, me vaka mai Tavuki. A kavika. Kavika. Kavika, mai Somosomo, a via. Ia, dua vata ga na yaca. Vata kei na kena iotioti beka na vei ira au sa vola, e levu tale tiko na vesi. Na vesi. Ko na neitou kau sara ga vakaturaga qori. Isa. Mai Tavuki se mai Ono? Mai Tavuki, au vakabauta tale ga mai Ono mada ga kena icavuti sa vesi kina vesi, e? Isa. Io. So e levu tale na iwasewase, ra da qai vakuria na macawa mai qo. Na sa vakalevu, qasenivuli. Au vinakata kevaka au nanuma tiko me macawa qo, so tale na vosa e tautauvata ena veiyasai Viti. E vo tale e vica na sagavulu au sa vola, au na qai vola tale eso. Vata kei na, au na via talanoataka tale ga, kevaka sa donu vei kemu. Io, na macawa mai qo. Se qo. Io, dua na mataqali kau, e levu duadua na yacana. Daru sa kaya oti qori me vaka na nokonoko, na cau, e rua na yacana, e? Io. Ia, dua ga na mataqali kau, au na sega ni tukuna na yacana. E sivia na 50 na yacana ena veiyasai Viti. Sivia na 50. Sa dina. E dua ga na kau. Dua ga na kau. Ni rawa ni dolava mada ga vakalailai, dou na qai. Sega. Tou na qai veitalanoa kina na macawa mai qo, e? Macawa lako mai, niu qai nanamaki kina. Na macawa lako mai, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa 6 vei keda na kaloko. E rawa ni tou veitalanoa tu kei qasenivuli, kila ni vakavure vakasama, e saumi tu noda vakatataro. Au mataka au sa qai bau rogoca qo. E so na kau e rawa ni rua ga na yacana. Ko qo e dua ga na kau, e 50 na yacana. Duidui ya. Sega mada ga ni rogorogo vata. Io, sivia na 50 na yacana. Sivia na 50 na yacana. Ia, ia. Ra dau tukuna ga na vavalagi e coming attraction ya. Eda na qai, vaka me keirau hook-taki kemuni tu, e? Ni qai namaka mai. Na yacana mai Rewa, na ivecei. Na ivecei. Na ivecei, ia. Na imari. Na imari, na vecei. Levu, levu. Na waivatu. Na waivatu. Na waivatu, io. Ia, ia na macawa mai qo. Qasenivuli, dua nomu otioti ni tukutuku. Io. Oi, me sa 10 kina, me sa 10 kina, au e tatou vakatau talanoa na ka e vei nikua. Io, vinaka, vinaka, otioti ni tukutuku, se vani ni vaka tiko ga na draki i Suva. O rai tu, ba kacivaki tiko na itukutuku ni draki ni na siga. Siga vinaka nikua, se waraki tiko ga na siga vinaka, me cila na siga, se bera tiko ni cila. Lako tiko ga na batabata, vata kei na tau ni uca, vata kei na tau ni lagi. Io, sa nuitaka ni na siga ni yaco vei kemudou mai Santo Varisiko, na kubou mai Canada. O kila sa na vovoleka tiko beka mai, e? Na voleka beka yani, e? Sa na voleka beka mai. Ia, keitou sa vakamalo vei kemunu, vinaka vakalevu vakadua tale vei qasenivuli, na noda vakavinavinaka, au kila ni da sa mamau sara na so na vakamacala da rogoca na yakavi vinaka nikua, qai namaka tale mai na neirau gauna vata ena Siga Lotulevu ena macawa ka tu mai. Me yacova na gauna mai ei, Nulea, kalougata saka tiko na turaga qasenivuli, kalougata nomuni vuvale kei na nomuni bula. Vakavinavinakataki na veitokani na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 6 ena 3 na miniti.